Hiya guys, croeso nôl I PopT. Nawr, cyn I fi esbonio I chi pam bo fi yn y car, beth am I chi danysgrifio i'r sianel, I hoffi'r fideo ac I wasgu'r glwch bach y notification. Iawn, yr rheswm I fi yn y car heddi yw achos fi am ei Drive Thru challenge rhan 2. Iawn, pidwch becso, sa'i mynd I ganu unrhyw ordor tro ma. Ond yn lle, fi am drial bwydydd a diodydd oddi ar y fwydlen Nadoligaidd! Felly, dewch gyda fi i'r lle cynta. Okay, what's the most Christmassy drink you have? So we've got, are you looking for with or without coffee? Oh, with coffee's fine. Yeah, so we got a coffee nut and gingerbread, or we do a caramel waffle. Okay. Or we got our eggnog lattes. They're all our Christmas ones. Which one would you recommend? Ooh, I quite like the toffee nut because it comes with the cream and the sprinkles on the top. Oh, I don't like cream. Should we go We can do it without. Yeah, let's do it without then. Yeah, do you still want the sprinkles? Yes, please. Yeah, amazing. So we can do the toffee nut with the sprinkles. What size would you like? Just a small, please. A small one. Thank you. Okay, dyma y diod cyntaf, sef y toffee nut latte. So, o ran smell, mae'n solo fel popcorn. Maen nhw wedi ychwanegu fel fath o sprinkles ar y top. Iawn, beth am mynd I flasu fe? Dwi'n siarad ffroff fi wedi cael hyn o bryd, so bear with. Fi llosgi tafod fi. Fi ddim yn meindio hwnna o gwbl. Mae'n really fel, mae rhywbeth eitha cinnamony am byti fe, really Nadoligaidd. Bydden ni'n ordro fe eto? Fi'n mynd siŵr iawn. Sa'n casau ond fel, sa'n obsessed. Fi'n falch o fi wedi bod am hwn a dim yr un gingerbread ddo. Ond os ydych chi'n lico coffi gyda fel syrups fel caramel neu vanilla, mae hwn yn un really nice I trial. Allan o 5, fi am roed 3.5. Iawn, nesaf ar y fwydlen, mae'r festive bake yma, okay? So, pasti, a yn y pasti, mae yna twrci, bacwn, stuffing, fi moyn gweud. Na'n just trial e. Oh my god. Oh my god! Mae hwnna'n delicious. Allan o 5. Oh my gosh, ar gyfer hwnna gymaint. Dyma ni wedi cael y Drive Thru olaf, a fi wedi cael 2 beth. O'n I mor siomedig, oedd un o'r pethau o'n I really eisiau ddim ar y fwydlen gyda nhw. Basically, ddim ar ôl dyn nhw. Ond, I unrhyw un sy'n nabod fi, maen nhw'n gwybod pan fi'n meddwl am Nadolig, fi'n meddwl am gaws, okay? Hoff fwyd fi yn y byd I gyd yw caws. A nes I weld bod gyda nhw cheese melt dippers, a pan weles I nhw, just rhaid I fi gael nhw, nhw'n gweiddi'n enw I. So, mae fi deimlo bod rhain am bod yn neis anyway. So, ti'n cael 4 ohonyn nhw, a nhw'n edrych fel un. O, mae fe yn gweud caution hot. I wish bod nhw'n trwy'n saws I fi ddo. Fi'n lli dechrau gyda hwn yn rhy neis gyda rhyw saws bach. Ond, na. 5 allan o 5. A gan bod dim hifen ia gyda nhw, oedd y machine di torri. Typical. Nes I benderfynu mynd am y festive pie. Yn hytrach na'r apple pie. Nawr, fi'n mynd siŵr os fi'n mynd I hoffi hwn, achos beth sy'n ynddo fe yw cwstard a mincemeat, sef beth chi'n cael mewn mince pie. Mae'n edrych yn... Mae'n smell o'n really nice. Ond fi'n mynd siŵr os fi'n mynd I hoffi fe.
Fi'n licio'r bit y tu allan. Mae hwnna'n tasto'n neud, mae hwnna'n tasto'n very cinnamony. Ond ta di cael y mincemeat eto, so... Na. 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 Mae'r cwstard yn really felys a mae'r mincemeat jyst ddim yn cyd-fynd yn fy marn i. So am y cheese melt, 5 allan o 5. Am y festive pie, sorry, 1, achos ni'n licio'r tu allan. A dyna ni am fideo arall. Diolch am wylio, guys. Cofiwch i fi wybod os bych chi am drial unrhyw un o'r bwydydd yma yn y sylwadau isod. Cofiwch fel fi'n gweud bob tro i danysgrifio i'r sianel, i rhoi thumbs up bach i'r fideo, neu i wasgu'r glwch y notification. Ond tan fideo nesa, ta-da!